En este video veremos voces y sonidos de las criaturas de Trevor Henderson, sonidos extraños y escalofriantes que te aseguro que no habías escuchado antes. No olvides suscribirte y activar la campana para más videos casi todos los días. El siguiente sonido proviene de una criatura sin nombre actual. Su historia cuenta que un horroroso sonido de golpes provenientes del sótano de una casa muy grande se escuchaba cada vez más seguido. Cuando un grupo de personas fueron a investigar, tomaron esta foto y posteriormente salieron huyendo del lugar, al mismo tiempo olvidándose de cerrar la puerta del sótano, por lo que la criatura escapó. El hombre que ríe es un fantasma de un hombre, el cual ríe de una manera un poco macabra. Lo único que sabemos de él es que, al igual que los demás fantasmas, tiene un pasado bastante trágico. La demás parte de su historia aún se desconoce. La cara en el pórtico se muestra como una cabeza flotante, a la cual se le tomó registro en una casa abandonada en Canadá. Aquellos que tomaron su registro dijeron que aquel sonido ha sido la cosa más horrible que han escuchado, y que en persona se escucha muy diferente a como se muestra en la grabación. La Obsidian Green o sonrisa torcida es una criatura de aspecto extraño. No hay mucha información sobre él, pero en internet hay usuarios que dicen que se trataba de una persona que fue víctima de otra criatura. Este suceso le deformó la cara de esta manera, aunque realmente no se sabe con certeza. No olvides suscribirte y activar la campana para más videos. Les mando saludos a las siguientes personas: The Master Dust Sans, Camilax, Edgar Mérida, La Palabra en la Oscuridad, Juana Vengadora, El Pavo Max, y para Nick Marone Juega.